Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕй абон эфиры. Карантины нысанӕн бацӕттӕгонд ӕрцыдысты 15 палатӕ, сӕрмагонд режимы кусдзӕн Дзауы рынчындон. Ногӕй та актуалон темӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕм кӕд хӕццӕ кӕндзӕн гъӕдджын телесигнал. Къӕвдатӕ ӕмӕ миттайы аххосӕй та Цхинвалы фӕзынд нуазыны доны цухдзинад. Республикӕйы столицӕйы микрорайонтӕ дон исдзысты сӕрмагонд графикмӕ гӕсгӕ. Дзауы районы рынчындон рахызт сӕрмагонд режимы куыстмӕ. Коронавирусӕй зӕрдӕхсайгӕ чи уа, уыдон карантины уыдзысты уым. Ам сӕрмагондӕй бацӕттӕгонд ӕрцыдысты 15 палатӕ. Уыдон куыд ифтонг сты, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Карантины нысанӕн 15 палатӕй бацӕттӕ ӕрцыдысты Дзауы районон рынчындоны. Медицинон уагдон йӕ куыст ӕххӕст кӕны сӕрмагонд режимӕй. Палатӕтӕ бацӕттӕ кодтой Хуссар Ирыстоны территорийыл. Инфекци ма апарахаты нысанӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлтты фӕлгӕтты. Рынчындон цӕттӕ у пациенттӕ райсынмӕ, уыдон ам ӕппынӕдзухӕй уыдзысты дохтырты цӕстдарды бын. Ныртӕккӕ нӕм сӕттӕ ис палатӕтӕ 15, мӕ усы палатӕтӕй фарастӕн ис хицӕн санузелтӕ. Значит, куыддӕриддӕр нӕм байдайы кӕнын рынчынтӕ нӕ журын, махмӕ рынчынтӕ нӕ хуысджын ис. Просто хуысджын адӕм, кӕсытӕ ӕрсыдысты Цӕгат Ирыстоны рдыгӕй нӕ территориямӕ. Ӕмӕ уыдон ус адӕм мӕн ам бӕстонгонд ӕрсӕуджысты дыууӕ къуырийы бӕрц ӕмӕ карантины рӕстӕг у дыууӕ къуыри. Ам сын кӕнджыстӕм термометрия, бон дыууӕ хатт барджыстӕм тӕвд. Мӕ цӕ дохтырон нал бонды. 15 палата, мӕ усы 15 палатайы фӕйнӕ иу адӕймаг, 15 адӕймагӕн сты. Медицинон уагдон ифтонг у хихъахъхъӕныны сӕрмагонд фӕрӕзтӕй, медицинон маскӕтӕй, ӕрмкъухтӕй, дезинфекцигӕнӕн буарадтӕй. Карантинон объекты куыстмӕ цӕттӕ у медицинон персонал дӕр. Усы уавӕртӕн дӕр нӕ ницы арӕзт, значит, список, кӕсытӕ, кӕсы персонал кусджын ис, хевӕд. Значит, практически иуылдӕр сты уыцы списокмӕ хаст нӕ кусджытӕ мӕ кусджытӕ афтӕ. Проблемаджы хъуамӕ ма сӕмӕй персонал куыстмӕ сӕуы. Рынчындоны карантины чи хъуамӕ уа, уыдон бӕстыхаймӕ цӕудзысты хицӕн бахизӕны уылты. Пациенты басгаргӕйӕ, уый бацӕттӕ кӕндзысты карантинмӕ. Наша смотровая комнатамӕ ӕрбахызти, уӕдмӕ Москва скодтой. Ам ӕрбахызти, мӕнӕ ам бады адӕймаг, уым бады медперсонал, мӕ низаг кӕны йӕ паспортный данныйтӕ. Стейджы ис расписка гӕххӕттыл фыст. Мӕ йӕхимӕ усы хӕс исы мӕ хом хъуамӕ уосы пӕрдӕсбон. Мӕ же къухфыст хъуамӕ уа, хӕусы хъуыддаг. Палататӕ ис, сӕттӕсты хуыссӕнуӕттӕ сӕттӕсты сыгъдӕг белюйы ӕндӕрӕй иуылдӕр сты сӕттӕ. Районон рынчындон карантинон режимы йӕ куыст ӕххӕст кӕндзӕн, цалынмӕ уавӕр не рсабыр уа, уӕдмӕ. Ныры рӕстӕджы та уал ам нӕ исынц рынчынты. Медицинон уагдоны чи уыд, уыдон рафыстой ӕмӕ дохтырты хъусдарды бын дарддӕр хос кӕндзысты хӕдзӕртты. Тедеты Роза, Кокойты Анжела, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Фарӕстӕм апърелы онг Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтӕ баисты дыууын дыууӕ адӕймаджы. Суткӕйы дӕргъы авд адӕймагӕн вирус кӕй разынд, уый бабӕлвырд кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы Роспотребнадзор дӕр. Хӕдзары карантины та ис 694 адӕймаджы. Медицинон хъусдардӕй ссӕрибар кодтой 926 адӕймаджы. Коронавирусӕй хи бахъахъхъӕныны ӕмӕ профилактикӕйы нысанӕн бирӕтӕ пайда кӕнын райдыдтой нуры, лимон ӕмӕ имбирӕй. Уыдон арӕх кӕй фӕагурынц, уый аххосӕй схызт саргъ дӕр. Афтӕмӕй та фидарӕй зӕгъӕн нӕй ӕмӕ уыдон ӕцӕгӕй дӕр ӕххуыс кӕнынц ацы вирусӕй хи бахъахъхъӕнынӕн. Интернетӕй роликтыл куы ӕууӕндӕм, уӕд коронавирусы ныхмӕ хорз сты нуры, имбирь ӕмӕ лимон. Ныры рӕстӕджы уыдонӕн сӕ ӕргъӕвтӕ фӕфылдӕр ӕмӕ фӕзынаргъдӕр сты еугӕфӕй дӕр. Уыимӕ иумӕ ма систы дефицитон дӕр. Имбирь уӕй кӕнынц ӕгӕрыстӕмӕй интернеты уылты дӕр. Нӕ исӕн къорд бафӕлвӕрдта. Ахӕм продукты фӕдыл уыйас бирӕ фӕрӕзтӕ фидынӕн исты фӕстиуӕг ис, ӕмӕ уыдон коронавирусӕй хъахъхъӕнынц ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныныл. Лимон ӕмӕ нуры пайдайы ӕууӕлтӕм ма имбирь дӕр куы рбаиу, уӕд фӕзын се ссарӕн дӕр. Дуканиты сӕ уайтагъддӕр ӕлхӕнынц. Мах бахъуыд дзӕвгар рӕстӕг дуканиты азилынӕн ӕмӕ се ссарынӕн. Ӕрӕджы дӕр ма имбиры аргъ уыд 203 300 сомы. Ныр та йӕ аргъ у 1500 сомы. Нуры аргъ схызт 370 соммӕ. Ӕмӕ-иу уыйас у лимоны аргъ дӕр. Фӕлӕ иу кӕнӕ иннӕ продукты диссаджы хосгӕнӕны уӕлты фӕдыл ӕууӕндын нӕ хъӕуы. Ацы хӕлцӕрттӕ коронавирусы ныхмӕ профилактикӕйы эффективон кӕй сты, уымӕн ницы зонадон бӕлвырдгӕнӕнтӕ ис. В чесноке, лимоне и имбире действительно содержатся полезные вещества, которые могут положительно влиять на иммунитет, но на данный момент не существует никаких научных доказательств о том, что перечисленные продукты могут как-то предотвратить заражение коронавирусной инфекцией. Всемирная организация здравоохранения давно уже опровергла такие слухи. Вообще никакой продукт не может защитить от вируса. Ацы продукты диссаджы пайдайы фӕдыл уӕддӕр йӕ хъуыды чи нӕ ивы, уыдон хъуамӕ хъуыды кӕной дохтыры фӕдзӕхст дӕр. На некоторый контингент людей данные продукты могут повлиять отрицательно. Это, например, люди, у которых заболевания желудочно-кишечного тракта, это, например, эрозивный гастрит, язвенная болезнь желудка, панкреатит и так далее. Бон цас нуры бахӕрат, кӕнӕ лимон ӕмӕ имбиры дон цас баназат, уымӕн стыр нысаниуӕг нӕй. Низӕй хи бахъахъхъӕнынӕн ис ӕрмӕстдӕр иу раст фӕрӕз. Профилактикой остается мытье рук с мылом, соблюдение карантинных мер и при выходе на улицу по необходимости соблюдать масочный режим. Имбирь, лимон, нуры ӕмӕ ӕндӕр продукттӕн хӕрӕн ис ӕрмӕстдӕр хи ӕрсабыр кӕныны нысанӕн, фӕлӕ уӕ уыдон коронавирусӕй нӕ бахиздзысты. Ис иу ахӕм ӕмбарынад, зӕгъгӕ, ӕууӕнк тынг тыхджын у. Ныры рӕстӕджы нӕмонӕй зонадон ӕгъдауӕй бабӕлвырдгонд терапия, кӕцы эффективон у коронавирусы ныхмӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон организаци нырма ныр фӕлвары, вирусыл чи фӕтых уа, ахӕм препараттӕ. Цоциты Марианна Тъехты Джони Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы микрорайонтӕм нуазыны дон цӕудзӕн графикмӕ гӕсгӕ, уымӕн та йӕ аххосаг у митӕн ӕмӕ къӕвдатӕ. Проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн арӕзт цӕуы Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕн. Паддзахадон унитарон куыст Водоканал Цхинвалы цӕрджытӕн хъусын кӕны, нуазыны дон та графикмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд кӕй цӕудзӕн, уый фӕдыл. Доны цухдзинады фӕдыл алы аз дӕр цы проблемӕ фӕзыны, уый аххосаг свӕййынц миттайӕн ӕмӕ къӕвдатӕ. Уӕд дон сызмӕст вӕййы ӕмӕ уалдзӕджы донӕмбырдгӕнӕн рӕстӕгмӕ ӕхгӕд ӕрцӕуы. Уый фӕстиуӕгӕн ацы мӕйты горӕты цӕрджытӕ фенкъарынц доны цухдзинад. Паддзахадон унитарон куыст Водоканал-ы директор Цхуырбаты Алан ӕрдзырдта, горӕты районтӕм нуазыны дон цахӕм графикмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд цӕудзӕн, уый фӕдыл. Медицидонӕн нӕ фаг кӕны. Мӕ уымӕ гӕсгӕ рохизыстӕм графиктӕм. Жовӕ йӕхицӕн кӕндзыстӕм 23 сахатмӕ, Северный дӕр йӕхицӕн кӕндзыстӕм 23 сахатмӕ, Московский йӕ хицӕн кӕндзыстӕм уым дӕр. Микрорайон. Московский микрорайон йӕхицӕн кӕндзыстӕм 23 сахатмӕ уым дӕр. Цорзмӕ отчыстӕм райсом авдӕй 11 сахатмӕ. Левобережныймӕ дӕр ошӕвджин авдӕй 11 сахатмӕ. Джоттиева, Харибова на северный сторона овдай уидӕр 11 сахатмӕ. Ма Харибова Гафеза уита овдай уидӕр 12 сахатмӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цӕуы ног донуадзӕн Уанатӕй Цхинвалмӕйы фӕсауӕрцон хахх. Арӕзтады фыццаг этап уал кӕронмӕ фӕцис. Цӕттӕ сты куыстыты кӕронбӕттӕн этапмӕ дӕр ӕрӕвналынмӕ, фӕлӕ сӕ бахъыгдардта коронавирусы фӕдыл уавӕр ӕмӕ куыстмӕ кӕд ӕрӕвналдзысты, уый бӕрӕг нӕу. Остаке дебетуцус фӕлӕджы рымбырд кӕнын бойдоам. Уый дӕр нын рӕстӕг вӕйын бойдо къуыри сыппор бон офтӕн ӕрӕмбырд вӕйын бойдоам, йӕ роозын бойдоам. Уый дӕр нын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хосуджини. Ма эрен дыккаг этап, цӕмӕй мӕнӕ ацы уӕлзӕг проблемӕтӕй фервӕзӕм, дыккаг этап нын ӕрыссӕм. Уымӕ гӕсгӕ иннозы, иннозы, ну, январ фӕвӕды, февралы началоты уже мах пайда кӕндзыстӕм ванна Цхинвалы дурӕй. Мӕнӕн уыцы проблемӕтӕ нал уыди, уже бырытаты водоводнын уыйас пайда нал хӕсджынимӕ йӕ кӕнынц. Аразджытӕ фӕнд кӕнынц Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны арӕзтад ацы азы кӕронмӕ фӕуын. Оттаты Алена, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ивгъуыд азы республикӕйы телекӕсджытӕн фадат фӕзынд цифрӕйон сигналы фӕрцы телеканалтӕм кӕсыны уавӕр, фӕлӕ-иу арӕх сигнал фесӕфтис. Ныр дӕр та бирӕ телекӕсджытӕ сымбӕлдысты ацы проблемӕйыл. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты арӕх куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй телекӕсджыты хъӕуы сӕ антеннӕтӕ раст сывӕрын ӕмӕ ногӕй телеканалтӕ ӕрцахсын. Проблемӕйы фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Цифрӕйон телеуынынадмӕ ахизыны хъуыддаг Хуссар Ирыстоны ис йӕ тӕмӕны. 2012 азмӕ ног хуызы телеуынынадӕй пайда кӕныны фадат уыдзӕн Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр. Республикӕйы районты ӕвӕрд ӕрцыдысты антеннӕтӕ, уырдыгӕй сигнал лӕвӕрд цӕуы хъӕутӕм. Ахӕм антеннӕтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Знауыры, Дзауы ӕмӕ Ленингоры районты. Уый фӕстиуӕгӕн афтӕ зынд, цыма аналогон телеуынады баивта цифрӕйон, кӕцы у гъӕдджындӕр. Фӕлӕ ӕппӕт каналтӕ дӕр къуыхцытимӕ фӕкусынц тынг арӕх. Цхинвалмӕ ӕмӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕм хӕццӕ кӕны тынг лӕмӕгъ сигнал, телевизор нӕ февдисы. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ ныхас хъуысгӕ дӕр куыннӕ фӕкӕны, арӕх сигнал бынтондӕр фесӕфы. Жаловатанам нӕу йосы телевиденийы хӕстӕ тынг арӕх уыди абоны бонӕй нӕ, фӕлӕ рагӕй у. Ну, мӕ бирӕ фӕхуыздӕр и положение дӕр, фӕлӕ тем не менее уӕддӕр босӕ жаловата в основном босӕ хуыцӕйӕ. Курӕг значит, цӕмӕйдӕриддӕр нын саразой нӕ районӕн сӕ телевизортӕ сӕмӕ ӕвдисой. Хъоцыты Мендик мӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл районы администрацийы къухдариуӕгад цалдӕр хатт бахатыд бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитетмӕ, фӕлӕ проблемӕ скъуыддзаг нӕ цӕуы. Сакуттам дӕлӕмӕ Чъребамӕ, Джиголаты Хасанмӕ, ӕмӕ иу нын радта, значит, жоппытӕ. Фӕлӕ нын фӕстӕ фӕцагъта ахӕм жопп. Цӕмӕйдӕриддӕр бынӕттон телевидени ӕвдиса дзӕбӕх, уый тыххӕй, дам, хъуамӕ балхӕнат усилительтӕ. Фӕлӕ нӕм бирӕ адӕмӕгтӕ ӕрбацыди ӕмӕ балхӕдтой усилительтӕ дӕр балхӕдтой, иу дӕр, иннӕ дӕр, фӕлӕ тем не менее уӕддӕр сын ӕвзӕр ӕвдиса. Иууыл тынгдӕр цӕрджытӕ хъаст кӕнынц бынӕттон телеуынынадмӕ кӕсыны фадат сын кӕй нӕй, уый фӕдыл. Хуыцъейы хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Тотырбег куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ацӕугӕ азы уый балхӕдта ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад цифрӕйон телеуынынадмӕ рахизыны нысанӕн. Фӕлӕ бынӕттон телеуынад уӕддӕр ӕвдисы къуыхцытимӕ ӕмӕ сын фадат нӕ вӕййы, республикӕйы цы цаутӕ цӕуы, уыдон фӕдыл базонынӕн. Бынӕттон каналы вӕййын байдайы тынг помехотӕ. Вӕййы афтӕ мӕджы къӕвдабоны мӕнӕ гыццыл рауарыдис. В общем дӕр нет сигнал ӕвдисы, нол ӕвдисы. Иннӕ каналтӕ байука, иннӕтӕ ӕвдисынч. Цифровой вӕрдис, фӕлӕ хохӕн помехотимӕ вӕййын байда. Иннӕ каналтӕм триколурӕй бакӕсӕм, бакӕрекӕнтӕ, фӕлӕ сӕрмагондӕй сывӕрын кодтой, уый бынӕттон каналы тыххӕй, уый дӕр ӕй тыххӕй сывӕрын кодтой. Иу дыууӕ къуыри почти не вдисы. Ку нын кусын байдайы, уӕддӕр жургӕ кӕнын байдайы, фӕлӕ ӕвдисгӕ нӕ кӕнын байдайы. Саша скӕмттӕ сын адӕймаг нӕ равзарджы нисӕй тыххӕй. Цхинвалы дӕр ис ахӕм уавӕр, алы бон дӕр паддзахадон телерадиокомпани Ирмӕ хъӕстмӕ ӕрбацӕуынц адӕм, кӕцыты цымыдис кӕны иуфарс бынӕттон канал цӕмӕннӕ ӕвдисы. Каналтӕ та не вдыстой абон дӕр, телеуынынадмӕ ӕрбахатыд ирӕтты уынджы цӕрӕг Соттиты Маирбег йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ абон уымӕн не вдыстой телеканалтӕ се ппӕт дӕр. Цифровой телевидение мӕнӕ кӕд бакодтой, е дӕр мӕнӕ лӕве. Алчидӕр ул хӕд, алчидӕр ул Соединенный ӕвдиста, нормально ӕвдиста. То дӕр нал ӕвдисынц главный программӕтӕ. Россия-1, Первый канал, НТВ, Пятый канал, Матч ТВ, ӕвдун не вдисынч иуылдӕр, десятый канал не вдисынч. Абон жыртус хӕктӕ мулдӕр не вдисынч. Паддзахадон телеуынад дӕр йӕхи рады тынг арӕх хъаст кӕны бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитетмӕ. Цалдӕр азы дӕргъы мах райсӕм уыцы иухуызон дзуапп. Конд цӕуынц монтажгӕнӕн куыстытӕ, мах кусӕм. Ацы зындзинӕдтӕ сты рӕстӕгмӕ, ӕмӕ телеканалта цӕмӕннӕ ӕвдисынц, уым дӕр иумиаг сисгӕ аххосджын сты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Зӕгъгӕ, сигнал куы фесӕфа, уӕд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у автопоиск баиу кӕнын, ӕмӕ проблемӕ уадидӕгӕн йӕхӕдӕг йӕхи аскъуыддзаг кӕндзӕн. Россия запустила для улучшения качества изображения запустила новый спутник на новые координаты. Мы сейчас перенастраиваем наши приемные антенны, которые вещают цифровое телевидение, перенастраиваем. Поэтому временно будет отключаться. Поэтому просим население время от времени перенастраивать свои приемники, нажимать на поиск. Мы занимаемся сейчас конкретно этим вопросом. Мы перенастраиваем наши антенны. Нӕ хӕдзӕрттӕм гъӕдджын сигнал кӕд хӕццӕ кӕндзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Уый та нысан кӕны, телеканал та хицӕн рӕстӕджы мах кӕй хъӕуы ӕрсабыр уӕвын, рӕстӕгмӕ бабыхсын ӕмӕ сигнал кӕддӕр-уӕддӕр фӕзындзӕн. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтардзинад ӕвдыстой мингай ирон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, фӕлӕ фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты фӕсчъылдымы чи баззад, уыдон дӕр. Уыдон та хъайтардзинад ӕвдыстой сӕ куыстӕй. Сӕ иу Гаглойты Замирӕ ӕлцыд ӕрмӕстдӕр 10 азы, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕ, куыд иннӕ сывӕллӕттӕ, афтӕ кусын райдыдта хистӕрты ӕмрӕнхъ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты советон адӕм стыр хъӕбатырдзинад ӕвдыстой куыд тохы быдыры, афтӕ фӕсчъылдым дӕр. Хӕст куы райдыдта, уӕд Гаглойты Замирӕ цыд 10 азы. Йӕ фыд Александрмӕ дӕр ӕрсидтысты фронтмӕ ӕмӕ йӕ мады бахъуыд цыппар сывӕллоны иунӕгӕй хъомыл кӕнын. Хӕсты уӕззау азты сылгоймӕгтӕн уыд тынг зын, сӕ уӕхсчытыл ӕрынцад царды уӕз. Куыд ӕппӕт сывӕллӕтты, афтӕ Замирӕйы дӕр бахъуыд хистӕрты ӕмрӕнхъ кусын. Йӕ мадимӕ куыста колхозы, сывӕллонӕн уый уыд тынг зын куыст, фӕлӕ йын ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд. Быдыры бакусыны фӕстӕ Замирӕ йӕ мад Цыхуырбаты Марияимӕ ӕхсӕвыгӕтты хӕстонтӕм быдтой цъындатӕ. Ӕхсӕв-бонмӕ та кодта иуылдӕр ӕлвисгӕ ӕмӕ цъындатӕ бигӕ ӕмӕ-иу голлагы зӕгтӕ рхаста Зауы йедмӕ военкоматмӕ, ӕмӕ-иу сӕ сыздӕхт кодтой, ӕфтӕгъӕлдта мӕлӕгӕн дӕр чыргъӕдчызты къухтӕ кӕнут цъындатӕ. Ӕмӕ мӕ афтӕ сахуыр кодта мӕн дӕр та къухы куысты гыцъылӕрынмӕ. Гаглойты Замирӕ куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ Мифара 145 азы уыдонмӕ ӕрыхъуыст, зӕгъгӕ, йӕ фыд Гаглойты Александр уӕззау цӕф фӕцис Хъырымы. Фӕстӕдӕр ӕй ӕрластой Дзаумӕ ӕмӕ хуыссыд рынчындоны, фӕлӕ йын нал бантыст Стыр Уӕлахизы бонмӕ фӕцӕрын. Хӕсты фӕуды фӕстӕ цард цадӕггай ӕндидзын райдыдта ӕмӕ Гаглойты Замирӕ ахуырмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны педагогон институты ирон фӕсарӕйнаг факультетмӕ. Уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ кусын райдыдта ахуыргӕнӕгӕй. Вечерний скъолайы куыстон ирон ӕвзӕгты ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ стӕй мӕ лӕг ӕрвыстой едмӕ, уый дӕр иу азы размӕ дӕр фӕсивӕнӕймӕ. Йӕ Бендеры скъоламӕ ӕрвыстой директорӕй. Горӕты театр зын уыди куыстытӕ ссарынмӕ. Ну, мӕн куы фӕдӕн ахуырад рарвыстой. Я ныууагътон, конечно, может, ӕмӕ завдазы куыстон Бендеры. Хӕсты хайадисджытӕ се ппӕт дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты хъайтартӕ. Растдӕр сӕ фидар удыгъӕды фӕрцы бантыст фашизмыл фӕуӕлахиз уӕвын. Уӕлахизы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахастой фӕсчъылдымы кусджытӕ дӕр. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ рох ма уой, йӕ цард рауӕлдай кӕнгӕ сӕрибар чи рхаста ӕмӕ сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдон. Нӕ хӕс у, цӕмӕй ма ферох кӕнӕм не стыр истори, банысан кодта фӕсчъылдымы кусӕг Гаглойты Замира. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон нӕ телеканалы эфиры 21 сахат ӕмӕ 2 минутыл кӕсут Тыбылты Аланы алӕвӕрд «Большое интервью»-мӕ. Абоны алӕвӕрды хъайтар ссис ӕппӕт стилон каратейӕ дунейы чемпионкӕ Дудайты Донна. Уый радзурдзӕн спортмӕ куыд ӕрбацыд ӕмӕ йе нтыстыты тыххӕй. Всем привет, друзья! Это большое интервью, и сегодня наш герой, победитель первенства мира, великолепная Донна Дудаева. Донна нам сейчас покажет три самых крутых приема в карате. Какие это будут приемы, Донна? Это маваши гери, удар в голову, учи маваши, удар с разворотом в голову, и вертушка – это удар в прыжке. Я отхожу. Я вот для себя, когда ехала туда, решила то, что если я выиграю, то обязательно посвящу эту победу ему. На этих соревнованиях мы выступали именно за Южную Осетию. И мне очень хотелось как-то прославить нашу страну, чтобы знали, что есть такая страна, Южная Осетия. Донна согласилась повторить знаменитый челлендж, который сейчас есть в Инстаграме, и открутить вот эту крышку ударом ногой. Попробуем? Давайте попробуем. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 2, изӕры рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 1. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 14 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.